Ya selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Nyi. Bendar kita nganti tusu ke 14 tu wai. Sigi baka ya nadai lama ni nya satu ari dua tiga ari empat baru kita nampung yang baru pia ya. Nyadi ke sekali tu kita nampung ba tusun ke 14 dini kita ngeleka ke tusun 13 nya agi ingat kita wai udah kita ninga enti bedau ninga dinga ku dulu au baru kita ninga tusun 14 tu pia ya. Nyadi Ba tusun ke 14 tu, aku lalu mutung mimit ngagi indai beji au. Kita ami kita enda jauh ngelimbang da. Ba rumah panjai sida beji dia, dia di indai beji maya nya benung ngemata ke manuk wai ba tanju laban ke nyembi padi basah deh. Dinga kita manah-manah ba senentang tu lagi au ngai kita lagi mayuh enda paham deh pia ke iya. Ha lebuh iya ke nyembui padi, dia dia ninga bunyi burung semalau memunyi. Nemu meh kita bunyi burung semalau nya deh kena suba ko orang nemu bejaku burung semalau. Nyi enda mini kami semalau meh ka pernah telanjur meh aku nyebut iya. Beji datai mai bini, beji datai mai bini. Nya pia ke bunyi burung semalau nya tadi nyebut munyi nya deh. Ne ninga bunyi burung semalau nya nyebut beji datai mai bini dia mih indai beji lalu ketawa wai ba mua penyurai. Eh. Di. Anang mula ka aku di semalau. Di, sumpit aku di legi baru di nemu diri. Neh, pia ku indai beji nimba semalau nya sambil jari iya ke nyungkit semakau ke agi lekat ba ngeli iya deh. Aa ninga nya tadi majak ga burung semalau ke bisi inggap ba keti nemu nya ba kaki lima nya madah baru. Beji datai mai bini, beji datai mai bini. Pia ke semalau nya ga munyi baka nya tadi. Ati indai beji gaga endar wai enti nyema amai anak iya nya datai mai bini munyi ke dipadah ke burung semalau tadi. Tang mar amat dikarap ke burung semalau nya laban ari kemari burung semalau nya tak munyi nya belama ke dinga indai beji nya meh sehari tu iya enda arap ke nya nyudah dua hari iya ninga bunyi burung semalau nya deh. Nyadi tengah hari nya Iya lalu masuk ke bilik wai laban deka ngintu pemakai seduai apai beji deh. Aa ngintu pemakai baka selama berapi manuk lauk meh seduai makai meh seduai tadi udah tembu terenah makai indai beji pa lalu masuk pinggai. Apai beji lalu nyandih ba dinding sambil ke ngulung daun apung nemu ke tanah daun rukuk kitai nya deh. Tembu indai beji Masuk pinggai entadi, dia indai beji lalu duduk nunga apai beji. Unjur kaki tudah tuai. Benung seduai ke berandau, berandau ati diri, berandau pasal umai, berandau pasal tu, pasal nya ngiga lauk nya deh. Tanda mu mukai wai, kali duai iya tekenyit. Meda pintu bilik besai duai iya, nyu tawas ah. Kebak ke orang ari luar nyin, nyu terang panchar mata panas masuk ke bilik seduai iya sema ku jaku. Tang duai iya enda ulih meda sapa ke muka pintu nya. Udah nya deh, tutup orang nya baru pintu. Laban ke ba bilik besai nya agi petang deh, nya meh bedau entulih peda endar deh. Aaa apai beji enggau indai beji sama enda munyi lalu merening agi bilik besai kin laban nya ke agi petang-petang nya deh. Beji tu tadi kakang wai ka nyingkang ka enda ka nyingkang ka enda ke nya kia. Lalu nama kebuah iya kakang iya tu tadi enda nemu baka ni iya ka mantai ke diri ngagai indai enggau apai iya. Tambah mega Iya udah kelalu lama ninggalka menua siti. Kedua iya bisi utai bai. Ha baka nya ke tadi. Ha udah nya tadi beji palu nyingkang begadai-gadai. Indai ngupai beji meda orang ke nya tadi makin lama makin semak makin lama makin tampak. Nya nemu kita. Sekali datai ba tajuk, mua beji enda enda mukai-mukai lalu bisi panchar penampak mata panas dia mimin. Aa udah nya tadi indai ngapai beji, nemu nya beji, meda nya beji anak bujang lelaki duai datai. Insap apai beji tebeleka ari mulut wai. Indai beji nyu rangap-rangap. Nya nemu kita. Asai ke enda pechaya, asai ke mat, asai ke nya amai tau ke sekali ke nya bula. Beji lalu ngetu, iya sigi ulih beraba ke jaku dua iya sigi nganu beji nya legi pia ku ati ku beji au. Meda beji ngetu. Apai enggau indai beji lalu angkat wai. Ndai. Amai nuan nya Jang Beji? Pia ku indai iya bejaku. Au. Aku metu indai, baru datai amai-amai aku tu. Apu Igat Beji, patut aku mimpi aku demalam manah anak ngayu ke nuan datai sehari tu ngagi kami duai indai. Pia ku apai iya ga nimbal jaku baru. Aa udah nya tadi beji palu bejalai ngelawa ke dapur kin nye. Nye udah nya tadi sida palu beberap pangan diri gawa ke pangan diri nanya ke berita pangan diri nye. Indai beji wai nyu nyabak indai beji sinu ke anak iya ke datai nye amat ke tudah tuai neh. Bebulan ke tinggal ke orang pia iya. Apai beji apai baka nya tadi merap beji lalu meda meda tubuh beji beji penarai nama nama ati seduai indai chukup lantang serta chukup gaga laban meda beji nya baka nya iya nurun suba baka nya mega iya pulai narai apa nama nya. Benung sida ke begauk gauk dia tadi deh dia beji lalu madah ngagai apai enggau indai iya. Indai indai. Seduai di endu lagi nurun kai kin mai ngepan doi diau ngambat bini aku ba pendai din benung mandi iya tadi dasuh aku. Pia ku beji wai. Aa ninga beji madah kediri bisi mai bini dia indai iya gagit endar ati wai. Pia mega apai iya pen tekenyit. Sereta tebamba ninga beji tu tebisi mai bini pulai. Lalu menyadi indu iya tadi pan sama mega tekenyit. Aa enda jugau ai ninga munyi nya tadi indai beji enggau menyadi indu iya tadi pan lalu berumban nyingkau sintung lalu ngiga ngepan indu lalu tepuk duai dalam sintung ngepan tadi dikena bini beji legi pia ko iya. Madi indu beji tadi enggau indai iya pan lalu nurun kai kin. Sereta enggau ga ati ke gagit nya tadi ka meda sapa bini beji tu tadi. Duai iya ke nurun meh sintung nya nadai ditanya orang te ora gena nemu kini penunga seduai iya deh. Sekali duai betunda udi indai iya dulu madi iya dudi. Datai indai beji enggau Menyadi iya ba pendai nya deh. Oon tengenung deh seduai iya wai meda pemajik bini beji ke dibai beji enti tadi. Nemu kita peragam ati seduai iya din. Bini beji nya jauh amai bajik ari indu bukai sida serumah dia wai. Tak nadai sida indu serumah dia ngemajik bini beji nya. Pama ke sida serumah dia, iya ke sema ke orang selalu sigi bajik ba indu dara berumah dia enda telaban ke nanti. Nanti tu pangan beji suba ingat kita neh. Tang pemajik nanti tu enda meh tetapat ke pemajik ensuna wai tekumbai bini beji tak alah magang indu sida serumah dia neh. Iya ga badas tubuh iya, iya ga tubuh nya pelu-pelu pemurak iya weh burak banding panas neh. Nemu kita idung ga manah, mata ga manah, jari kaki ga manah. It, utai bukai enggai aku nyebut agi. Legi nya ke bukai agi legi. Ha ensuna ke benung kisuk enda sibuk enda mandi nadai nemu diri ditengkila ke entua iya enggau ipar indu iya wai ari atas nyin ari pendai ne tadi. Dia meh mandi, mua sida ke mandi, pansut iya nyelam ari ai. Udah nya iya lalu nguing ke belakang ngagai jematan. Sekali ensuna tetekenyit laban tak bisi meda indu dua iku siku tuai siku biak bediri ba tebing ai nya. Sambil seduai ke megai sintung bediri ba kerangan dia kena jauh ari iya ke mandi nya tadi deh. Ensuna bisi berasai takut mimit laban kebuah nama iya nangi ke orang dia legi nemu iya tu indu chengkang. Ke nya ke au. Udah nya tadi indai beji lalu bejaku ai. Oh wai endu. Begari endu. Guai kitai niki ke rumah legi. Pia ku indai beji wai ngangau ke ensuna. Ngasuh ensuna tu begari. Nyadi ensuna endang sigi udah belaba ke dalam ati. Iya pan lalu pansut ari ai tadi lalu ngelawa indai beji enggau menyadi beji tadi deh. Iya belaba ke nya indai beji enggau menyadi beji ke indu. Nya kebuah iya enda takut tadi. Laban nama? Laban tadi Beji bisi madah ngagai iya deka ngasuh indai iya nurun ke ai mai gari ke iya. Nya. Nya ke au. Udah nya tadi Ensuna bedau bejaku. Ku jaku ka bejaku meh tudah Ensuna tu tan dulu ga indai Beji bejaku. Anak. Tu ipar asi di menyadi beji ke indu. Aku tu indai di anak indai beji. Tu gari kena dikena dipegari lagi au. Udah sedia ke kami dui mau ba sintung ditu. Begari nuan legi kitai tiga seretai niki ke atas. Pia ku indai beji wai nyua ke sintung gari entadi ngagai bini beji. Nyi. Ensuna nadai mayuh jaku, iya perlu nyambut sintung ke diberi indai beji entari deh lalu begari ba dia. Lebuh ke begari, dia ensuna beratika kain ke dikena iya. Chukup manah amai wai bungai churak kain nya deh warna iya. Nadai iya, sida ba menua chengkang deh ngena kain baka nya. Lain endar chekema kain nya peda iya, tak baru terubah iya meh meda kain nya baka nya. Nyadi menyadi beji ke indu entadi lalu nyaup ensuna masuk ke gari iya deh ke ngepan tadi. Kasih agi kediri deh. Sekali wai nemu kita udah ngepan nya genap pasuk lengkap magang ba ensuna. Mata indai beji enggau mata menyadi iya ada enda lama melut nyi nemu kita. Ko ati seduai iya. Chukup manding amat endu tu lebuh maya ke ngena ngepan tu. Sesalah tak Kada enda beketu pemajik Kumang, bini Keling. Pia ku seduai iya peragam ati duai meda pemajik ensuna nya ngena ngepan Iban deh. Nyi nemu kita, indu ke madah ke kita enda bajik ko kitai enti udah ngena ngepan Iban. Bajik meh ke madah kita nyi anchi alah deh nya. Bini ngiga bansa bukai baka ke bansa kitai Iban enda bajik. Pia iya. Uit anang nganu au betul enti enti aku. Aku ngiga bini uhh ke ukai Iban lah. Aku ka ngiga bansa bukai ka ngaga kechukan nyi anchi deh. Ka ngaga kechukan Kayan kini, Penan kini, Kenyah kini, Kelabit kini, Melanau kini, Lawas kini nama agi uhh Orang Ribai kini, Tamil kini enti bisi empa mo meh kechukan pia iya. Bisi mari berekat sida indai ba bilik ila pun tambi ira iya. Lak isi meh makai kari belama tubuh nya bekari. Idup dei enda aku tu tinduk semua kari nya sari ku tumpu iya kai kin. Udah nya tadi indai beji lalu bejaku wai sambil iya tuchum-tuchum laban iya rindu amai meda mua ensuna nya deh. Anak dei legi Nitihka kami duai mau au. Enti bisi orang madah ngasuh nuan duduk ba ruai sida iya, anang nuan alah au, anang nuan duduk ba ruai sida iya. Kitai bisi ruai kediri empu anak, dia nuan duduk lagi au, nitihka kami duai mau ari belakang. Pia ko pekat Indai beji wai. Dah nya madik beji ke indu lu bejaku. Eh indai, legi di dulu. Aka tu tengah. Aku dudi. Nya, enti nyema orang ngasuh duduk legi, enti nyema ke duduk legi mah aku ngasuh ina duduk deh. Nemu aku nyaga legi di indai. Pia ko madik beji ke indu nya wai. Bejaku. Aa udah begari sida iya tiga pan seretai niki ke rumah betunda udi wai. Seretai betambak kaki sama singkang entudi pangan diri niki ke atas kin. Nemu kita bala peninga. Lebuh maya sida iya tiga niki ke rumah ari puting setak, peda ke orang bujang wai nyau angkat magang-magang ke benung duduk entadi. Aa bisi ke nya tadi benung gali Angkat ga. Bisi sekeda benung tinduk gerak. Awak ke sama enggau meda indu temuai bisi datai. Iya ke dalam bilik tesau magang ngasuh pansut. Udah nya tadi baru sida iya sebuat niki ari pala tangga setak. Datai sida iya tiga ba ruai. Ooh enda nemu ke madah kita. Sida bala ke indu. Tau ke sida bala ke laki deh. Beterauh ha ngepai sereta ngasuh indu nyenta ensuna duduk wai indu temuai duduk. Duduk endu duduk duduk tu ruai kitai tu lalu enchau sida tikai ngechak kad duduk. Tang tadi ensuna mina tuchum aja. Laban iya ingatka jaku pesan indai beji tadi deh, anang ngasuh anang duduk sengapa enti ukai duduk ba ruai sida iya. Baka nya ke tadi au. Oh mansa ruai siti baka nya ga ngepai ensuna ngasuh duduk. Bala nemit ke madah kita ooh entudi burit sida iya tiga belakang penuh ha. Madah kita ni ke bala bujang-bujang ari kaki lima tadi wai. Bala ngalah nya meda pemajik anak temuai nyi. Sepemanjai-manjai ruai nya ensuna berati ke bala-bala sida ke ba ruai nya deh. Manah amai ga adat sida iya tu ku ati ensuna. Enda tau meda temuai datai lalu asuh duduk. Naka manah adat sida menua tu. Pia ku Ensuna betelai kediri dalam ati. Nyu pemua-mua Ensuna tadi ke dinga sida dia ke ngasuh Ensuna duduk deh. Sekali Ensuna nyaut wai. Enda wai. Enda aku duduk. Nuju ruai beji aku din legi aku duduk. Pia ku Ensuna. Aa ninga Ensuna bejaku sida iya pan lalu ngetu magang enda bunyi enda engkeretik. Indai beji majak bejalai, madik beji ke indu majak ga ngejuk-ngejuk ke suna ari belakang ngagai ke suna tu tak duduk dia lagi. Pia ku iya tadi au. Apu. Manah amai nyawa anak temuai nya wai. Ni pia ku bala sekeda betelai pangan diri. Tang bisi mega sida alit ati nama kebuah ga anak temuai nya enggai duduk dia mesti ka duduk ba ruai beji deh. Nya nya meh sida iya alit ati tadi au. Bisi mega sida ke bujang tadi betelai pangan diri wai ba kaki lima nyin. Sapa minu temuai nya? Nama ita enggai ngetu ba ruai kitai neh. Ni, pia ku orang bujang bejaku sereta betelai enggau pangan diri ba kaki lima nya wai. Meda indu tenaka mejim-mejim majik nadai kala peda deh majik ba rumah nya. Bejalai niti ruai sida nya dia. Buk indu temuai nya wai bauh panjai amai wai ga geletang mua iya tampak endar baka bulan terang. Mata iya ga manah amai wai nyu segala mata chini inang wai idung iya ga manchung baka simbang puntung puang nyi mulut iya ga mit iya ga mirah mansau baka kesumba kuyu iya ga pelu pelu baka telu manuk kepayang nyi aa pia mega tusu iya mega manah diadu baka menalu bungkun tapang tubuh iya ga manah tukuh baka sengayuh Pia mega jari mega lunchik baka sumbuk ai jerenggang punggang. Iya ga jungkang baka burit gerenjang pejalai iya manah mai dikuit ke baka rayah alun kelumbang. Betis iya mega neka iya pemana manah baka buntak balang, jaku iya manah didinga munyi kesung nyumbuh bujang. Nyawa iya mega ngaba baka bau jayau sinu ngenang. Nyi. Barang sapa ke udah ninga bejaku sigi merampau enda jenak tinduk seminggu. Nya lapa di deh. Anchi ah. Nya uji tepunya indu bulih ku neh. Pama meh ku deh. Bisi ga aku ngangau kita ila bala subscriber ti bisi temu ke indu baka tu au. Ila kita ngajat. Ni ke nemu ngajar ngajat ni ke macha pencha ila au. Anang enda datai ah. Ila ukai diatu, diatu bedau agi bedau bisi. Memas ke sida tiga entadi bejalai, dia sida tiga perlu datai ba ruai sida beji. Madik beji ke indu lalu mai ensuna tama ke bilik. Oh nya meh ruai ku madah kita ruai sida beji. Alai enda begelumu ke meda bini beji pansut deh. Nya penuh ah. Sekut ah. Laki indu nembiak tuai dia mega magang wai. Enda bela nganti beji enggau ensuna pansut baru pia iya agi belala meda ensuna tadi baka nya ke au. Sida ke ba ruai begelumu tadi deh. Aa nadai enda wai bejaku sereta besema ke pemajik bini beji nya. Nadai sida iya indu dara enggau majik bini beji nya meterubah sida iya meda indu ke naka iya pemajik majik majik meka nya iya. Aa nya meh nanti nyi pengelama kitai becerita baru pansut nanti tu pia iya. Nah ila kita nemu baka ni ulah nanti tu ila pangan beji. Nanti enggau sida sebilik iya. Nyau nya nyinggung wai idung ninga orang besebut ke bini beji bajik naka pemajik majik maya ensuna mansa ruai sida ke ba rumah panjai tadi. Nyadi sida nanti sebilik maya nya deh nadai pansut ke ruai nadai enggau begau ke ruai. Laban sida iya sebilik tadi din dapur din duduk nadai orang madah ke sida iya enda nemu temuai bisi niki ke rumah deh. Ninga orang besebut ke pemajik bini beji. Aaa dia nanti nemu kita mutap ku diri wai. Ni pemajik indu ke dibai beji nya bah. Nadai indu lebih bajik ga ari aku tu. Indu kitai serumah tu iya enda telaban ka aku tu ke pemadu iya bajik ba menua kitai tu. Ka meda iya ni pemajik indu bai beji nya legi. Pia ko nanti wai mutap kediri bangat tenggai alah nanti. Nyi baru pansut tu dah nanti au anang irau ke tau udah tu ila nanti bela belakun dalam cerita tu ila. Au udah nya tadi bisi ke bala sida iya ke ari ruai ke masuk ke bilik sida tadi deh. Laban ke meda sida nadai pansut meh nya tadi ngabas sida sebilik. Ninga nanti mutap ke nya orang ke dia perlu nyaut. Alah dik nya nanti, ku madah ke dik, ka iya sepuluh rantau alah madi nya laban majik bini bejei. Ukai bola-bola bajik ku madah ke dik. Tak aku tu tuai diri aku tu diau menua kitai ditu tak baru iya aku meda indu enggau majik nya. Pia ku orang nya weh madah ngagi beji nyaut Madah madah agi nanti. Nyaut jaku nanti tadi. Ooh mata nanti ke madah kita nya kuring ah. Mua iya mansau ai nya pelut. Nya panas ati iya din ninga orang ke bisi bajik ninga orang ke bisi muji bini beji bajik gari iya deh. Udah nya tadi enda liat lalu angkat tudah nanti. Nya ka kini ke nanti nya angkat deh. Oh anang guai iya bala peninga. Naka tu kitai ngeleka ke au. Nyadi anang guai betanya tanya au. Tusun ke 14 tu leka kitai naka tu ila baru kitai deka ninga iya ba tusun ke 15. Baka ni nanti tu ulih ke enda iya nerima kenyataan yang beni yang bini beji tu bajik gari iya. Ila kitai sama ninga au. Tah baka ni ke beji deh. Patut iya enda ingat ke pangan lama iya suba sebedau iya nurun belelang suba enda sigi nanti nya meh pangan iya suba. Nya. Ooh besai kes tu ila ila meh kitai sama ninga iya au. Nyadi nya aja kenang kitai ke sekali tu ba cherita indu chengkang petusun ke 14. Nya aja ari aku ke sekali tu inya admin channel Panggau Libau inya Bujang Pegari Sigat Semat Selalu.